tsob tshuaj, thaij tsob tshuaj no rau nej sawv daws saib na. Tsob no yog ib tsob tshuaj uas zoo tshaj plaws kho cov neeg lov ceg, lov npab lov ceg, raug tes raug taw, txuas hlab ntsha na, txuas txhav txuas leeg na. Tsob no ib tsob uas lawv hais tias nkaj liab no mas zoo tshuaj tshaj plaws. Kuv tau cim los puag thaum kuv yau yau los lawm na. Tsob no mas thaum kuv tseem me nyuam yaus, kuv tij laug ua raug kuv txhais tes, tus ntiv tes tawg kiag lawm, pob txha tawg kiag lawm. Muab mob tau ib lub hlis muab lwm yam qhwv los yeej tsis zoo. Kuv muab tsob no coj los qhwv thiaj zoo na. Tsob no qhwv rau mas muaj hlab ntsha khiav yeev lawm thiab zoo kawg nkaus li thiaj tau muab cim rau lub siab los txog niaj hnub nim no. Mas yog leej twg tau pom tau paub lawm, lawv coj mus siv los yeej yuav tsum zoo xwb na, kawm coj mus siv na. Leej twg cov paub lawm los kuj cia li, cov tsis tau paub los ho kawm coj mus siv na. No mas yog ib co tshuaj uas zoo tshaj plaws. Tsob no na, no yog tsob tshuaj uas Hmoob hais tias nkaj liab no. No mas yog ib co uas zoo tshaj plaws peb Hmoob siv. Kuv yeej tau siv los lawm ntau zaus li, thiaj li muab thaij rau hauv no rau sawv daws tau siv na. Leej twg xav siv xav kawm los kawm coj mus siv na. Tsob no mas zoo tiag tiag li, tsis yog tsis zoo, mas zoo tshaj plaws li. Yog leej twg tsis tau paub siv los ho kawm coj mus siv. Yog lov txha lov ceg, lov npab lov tes, pob txha tawg, nws yuav tsum pab tau rau kom zoo thiab. Tsis tas li ntawd zoo ntau yam, cov poj niam yug me nyuam tshiab los thaum uas ntev zog lawm, noj rau coj tsaws qaib rau noj, roj ntsha yuav ntshiab sai thiab lub cev yuav huv sai na. Thaij rau nej sawv daws, nej twg tau paub tau pom los ho kawm coj mus siv na. Cov no mas zoo ntau yam, zoo rau tej tug neeg uas daj daj ntseg, lub cev tsis muaj roj ntsha lawm los kuj zoo thiab. Muab tsaws qaib rau noj, lub ntsej muag yuav tshiab tuaj, yuav muaj ntshav tuaj, yuav zoo tuaj na. Tej tes raug es pob txha tawg es cov leeg tu tas lawm los cov no nws xam maj ua rau cov leeg cab tso ntshav liab tshiab tuaj mas yuav zoo tshaj plaws li na. Kuv tau siv los lawm kuv thiaj paub hais. Hauv kuv txhais tes no, kuv txhais tes no, qhov ntawm no, mas kuv txhais tes no mas yog qhov ntawm no lub pob no, qhov uas raug no mas yeej yog tias yog muaj cov tshuaj no thiaj zoo li no, yog tsis muaj cov tshuaj no tej zaum kuv txhais tes txiav pov tseg na. Mas thiaj zoo nkauj li qhov qub lawm. Thaum kuv txhais tes no raug pob txha tawg tas huv si lawm, yog muaj cov tsob tshuaj no qhwv thiaj zoo xwb, thiaj tau tham tuaj rau nej ib tsoom saib ib tsoom mloog. Thaum ntawd kuv tseem hnub nyoog ntshai muaj yog 10 xyoo, 11 ob xyoo tej ntawd xwb na. Kuv tseem twb tsis tau tuav tau cos mas kuv tij laug tuav mas tij laug thiaj li ua raug mas tus pob txha tawg lawm, mob tau ib hlis nkaus, muab tshuaj dab tsi los yeej tsis zoo li. Mas thiaj li tau muab yam no qhwv thiaj zoo mas kuv thiaj nco ntsoov rau lub siab no los laus li no na. Tsoom saib tsoom mloog, yog leej twg tau pom tau paub tau hnov lawm, ho kawm coj mus siv yuav zoo tshaj plaws thiab. Tsob pem no kuj yog zoo kawg nkaus thiab na, tsob no mas kuj zoo thiab tab mas tsob no mas kuv tsis tau siv ntau los. Lawv hais tias yog cov neeg uas roj ntsha tsis zoo, siv nws roj ntsha yuav khiav zoo no na, tsob no na. Tab sis tsob no mas kuv lawv qhia xwb, kuv tsis tau siv ntau. Tab sis tsob no mas kuv siv dua los lawm na. Tsob no mas kuv yeej siv los lawm ntau zaus. Leej twg muaj nqaij doog ntshav rau hauv lawm, lossis txha lov pob txha tawg tej los qhwv rau yeej zoo, pob txha txawj loo, nqaij txawj hlav tuaj tshiab li qhov qub lawm na. Ces zoo ntau ntau yam ne, tham li no ib tsoom phooj ywg thiab noj qab nyob zoo sawv daws na. Nyob zoo na, tsob no, tsob ntoo iab no na, zoo tshuaj li, zoo tshuaj mob ntshai siab thiab zoo tshuaj uas qaib tuag aws thiab, mas lawv coj los noj ua tshuaj na. Tsob no mas zoo kawg li no, thiaj muab thaij qhia no nej ib tsoom saib ib tsoom mloog tau saib tau kawm coj mus siv na. Sawv daws tau pom lawv coj mus siv saib puas zoo raws li hais. Lawv kuj muab cawm cawm peb cov qaib kuj cawm ciaj ob peb tug lawm thiab, peb kuj siv siv thiab. Mob ntshai siab tej los noj zoo thiab no, lawv kuj noj noj thiab, coj los ntsws laj noj kuj qab kawg thiab. Yog ntoo iab, yog ntshauv tswm ntsuab no na. Mas thaij li no rau nej ib tsoom saib ib tsoom mloog tau pom tau paub, tau kawm coj mus siv, sawv daws sib qhia coj los siv ua tshuaj na. Ib tsoom saib ib tsoom mloog sawv daws kawm ua ke, coj los siv ua ke na. Li no xwb, lwm zaus muaj dab tsi ho tham qhia rau nej sawv daws paub na. Noj qab nyob zoo sawv daws.